Dan mempunyai keturunan yang saleh dan salihah. An dunya wa kullu salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Qala. Nek ada anak berbeda mereka menggunakan saya kalau lemari bisa. Bang, mohon maaf, Bang, kalau berat dengan saya sama gangguan orang-orang kagak enak dikasih abang sudah dari cangkingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seandainya orang Islam, Bang, Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Eh, siapa saudara di depan? Eh, ruangan Bang Julian baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Oh, didodong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, abang bukain pintu. Kalau kira aku pembantu, lo main buka-bukain pintu. Enggak lah, amat. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada rame. Eh, dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua nggak mau tahu satu rombongan datang dari mana mana mau kemana lewat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi kalau lewat sini kudu permisi katanya. Lah, kudu, Bang. Bang, kalau kata Bang Julian bilang, antang-antang anak keramat pohon lime di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan Bang Julian dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang peserta rombongan Bang Julian datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bang, sampai ke Bang Julian makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Eh, kalau Bang Julian udah datang kemari saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Julian sama rombongan datang Kenapa kemari. itu, Bang, mau ngapain kemari? Saya juga kagak tahu, Bang. Nah, gimana jadi tahu? Bisa tahu. Bang Julian, kira-kira Bang Julian datang Salah kemari lagi. mau ngapain? Mau Apaan tanya dong? agak dekat dikit nggak, Bang? Nah, tuh, Mau denger nikah. nggak? Mau nikah. Kalau kata Bang Julian bilang begini, Bang, tadi dia. Apa itu? Semalam WA saya, ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran pona dia yang cakep di dalam, nggak bakalan Bang Julian yang udah datang saya mau kemari. Oh. Gitu, Bang. Eh, Bang Julian datang kemari lantaran siapa, Bang? Lantaran pona dia. Lantaran Pona dia. Pona dia masa lantaran nenek lo. Lantaran Pona dia. Kasih tahu, Cing. Lu datang kemarin lantaran siapa? Lantaran pona dia, Bang Julian datang kemari. Bang siapa namanya? Bang Julian. Bang Julian, Bang Julian sekarang orangnya udah ganteng, cuman suaranya kayak burung emprit. Iya. Dia belum nyarap. Ngomong-ngomong, cuman jangan gemeter. Eh, Eh, lu jangan banyak ngomong tadi dor mau lo. bilangin Bang Julian, Bang Julian ketemu sama siapa? Mau ketemu siapa? Nah, Pona dia Salsabila katanya. Dibilangin Paul Nader di sini ada tiga. Waduh. Yang mana tuh? Ada tiga. Ada tiga. Tukang warteg Paul Nadia. Bukan. Tukang cuci piring Paul Nadia. Bukan. Eh, Paul Nadia punya orang tua. Nama orang tuanya siapa? Waduh. Lu kalau nanya jangan namanya kucing. Siapa? Bang Jan mau kawin bang digamparin. Ya, lu kan dibayar. Lalu kan centengnya. Ibu dibayar. Ah, Jumat Sabtu Minggu sekarang Minggu. ah. Besok-besok begini muka gue. Gak banget gue. Gak apa-apa. Tanya dong Julian namanya siapa orang tuanya? Bang Julian nama orang tuanya siapa nama bapaknya? Bapak Soleh sama Ibu Kristina tadi. Oh, dengar kagak lu? Oke banget kayaknya udah mesti. Bapak Soleh. Benar. Agak main-main Bang Julian datang kemari. Bener gak di mana tempatnya? Tanya. Benar, Pak. Bapak Soleh. Bapak Soleh bener di mana tempatnya, Pak? Muhammad Soleh bukan Soleh. Tahan dulu, lu jelasin dulu. Eh, bukannya begitu, dia bukannya kagak tahu. Dia cuma terancing. Terancing. Namanya Bapak Namanya Muhammad yang Soleh. ini namanya siapa? Namanya Bapak Muhammad Soleh. Nah, baru bener. Bener, Pak Muhammad Soleh. Ya udah kalau keren lu minggir, ngapain lu bebrekan? Kagak salah abang di lemari tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah Bang Julian datang kemari tapi saya naik perempuan udah dia punya Bang pulang Bang Julian. Wah, udah pulang aja, Bang. Eh, lu main pulang-pulang aja lu sanggup bikin pelamin aja begini. Hah? Kagak gua ngebayangin bingung. Buset. Apa lu bilang? Udah dia yang punya. Bang, kalau kata Bang Julian bilang, cuk cuk kuburan Cina, kuburan Islam, biar dia ngajiin. Biar kata Tumpona dia udah dia yang punya tentang bersikeras Bang Julian bakal jadiin. Dibayar berapa sama dia? Belum juga dipanjer. Apa lu udah kasbon? Udah begitu, gua pikir lupa. Bang, biar Bang Julian masuk kampung sini nggak sembarang masuk Bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Eh palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, galak amat Bang, kalau kemana Bang? Jangan galak-galakian, ngopi belum sarapan belum, galak Lah, banget lu. Bele-belain banget lu. Apa lu bilang tadi? Udah ada Udah ada syaratnya. syaratnya. Bang Julian, katanya ada syaratnya. Apa itu? Apa itu? Tuh, apa itu? Tuh, Bang, kalau kata Bang Julian bilang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deres airnya. Terus? Kalau emang lu pengennya begitu, mau coba sebut-sebutin apa syarat-syaratnya. Eh anak kodok di atas batu biar nggak nelor tanggal 1. Kalau Bang Julian mau dipungut menantu mesti bongkar deh Bang, gua punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu katanya Bang. Kudu bisa berantem. Eh Bang, anak monyet nyari kutuk yang ini bro. Gua mau pulang aja beneran. Gablokin mulu gue. Gablokin mulu Bang. Makanya lu nangis. Bang Julian, pantun-pantun nunjuk monyetnya jangan ke muka gua, ke muka dia bisa. Eh Bang, anak monyet nyari kutuk yang ini tanggal 1. Jangan kata cuma bongkar palang pintu. Ih, gitu banget perasaan. Gua geli kalau main sama dia. Iya. Lu pantun sama dia apa lu tunjukin ke gua? Oh. Kan tadi bilang monyet-monyet aja muka dia. Iya. Nggak pantas dia ganteng. Iya. Gua lihat Tapi jangan aku. Ya kayak biang monyet cewek. Eh bang, anak monyet nyari kutub yang nongkrong di atas batu. Jangan kali cuma bongkar palang pintu mesin jadi bakal bang jual jejak dari tahu. Oh, ya kan lu. Mentang-mentang pengantin lu polisi lu. Lu berapa amat lu. Dari tadi ngalang-ngalangin mulu Bang Julian. Ayo. Kasih tahu palang pintu. Oh, jadi Mana? Bang Julian pengen tahu namanya palang pintu. Iya. Oh, itu palang pintu. Eh, kalau kata Bapak Soleh bilang apa? Bang, kecil lengkap gudangnya sawit nangkep bandang sepikulan. Enggak lengkap anak Betawi kalau nggak bisa main pukulan. Tuh, Musik. tahu. Ya, elah ngomong doang. lu tahu. Udah doang lu. Lu enak lu Bang Julian, tolak masa gua ketapang monyet kasih. Apaan sih? Apa tau minuman? Wah, kita minuman lu. Apaan tuh? 20.000 nama. Wah, Ada di sini. Ada. Cukup. Wah, nunggu sebentar biar sama Bang Julian. Begitu loh. Punya kakak yang begini. Ya begitu doang joget-joget. Iya. Ya tenang aja. Nih sayur kelor enak mbak, enak dimakan apalagi tambah ikan pedas. Nah, terus? Eh dia pelor kagak mempan kecil kalau diberi jande. Wah, kalau ngomong cuma bener. Pikir ayo. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu, palang dada bolo. Ini ada kolam dada. Mau abang palang pintu, mau abang palang dada, palang kereta biar saya yang patah-patahin. Nah, terus? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum yang Arik bisa kalahin. Kita coba. Jangan Eh, ngomong lu. musik. Musik, tampol lu. Segitu doang. Kalau main nonton YouTube-nya. Apaan? Kalau pintu gentar. Promosi mulu. Apa lu ini penari? Sebentar amat. Iya. Jangan dia mah manajer. Lain. Lain, gitu. Gitu doang. Ayo minggir. Lah kakak nanti gue minggir. Minggir Yan. Kakak. Eh nyari Bang Julian pengen masuk di duduk bangku Bang. Bang apaan? Bangku apaan? Eh nyari Bang Julian pengen masuk, pengen duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Bukan jadi pelahiran. Pelaminan, sering tidak gue. Pelaminan. Ayo. Jangan bikin gua ketawa lu. Yang benar. Ayo. Mau duduk pelaminan. Mau di pelaminan. Itu ya mendadak buka aja lu. Mendadak buruk aja. Iya, pelaminan gua rubuhin. Rubuhin. Hah? Mau udah buat belum? Tembak kalau lu balik tembak. Iya, lu daripada tembak. Tembak gua jadi serba salah. Gua dibayar juga suruh ngelawan lu nih. Gimana nih? Apa yang lu bilang tadi? Iya. Dirubuhin. Iya. Oh, dibikin lagi sama dia. Mana tuh? Dibikin lagi sama dia. Bikin lagi. Eh, dia duduk di ambal. Tambah nih gua gulung. Buset, ambal digulung kata anjir. Lawan. Duduk di upin. Upin nih gua kecil. Lu jawara apa tukang lu? Lah gua makan aja bisa. Kapan aja bisa lu? Iya. Ah, bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, dekat gua potong, nyari bangkir geletak. Noh, rombongannya Bang Julen apa digotong. Ayo lu. Amat tuh. Galak gua nyari. Eh, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mending atuh Bang Julian lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama Banci. Wah. Maunya badut enak banget. Nonton lenong di Sawangan, lobang lindung biar saya yang pancingin. Nah, terus? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Buset, lubang hidung gua dikencingin. Wow, gak ada galak-galak sama juragan gua lu. Eh, golok gua golok tajam, eh pagi di asas yang di gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam, eh pulang-pulang bini lu jadi janda. Wah, aduh bang, Bini lu jadi janda, bini lu jadi janda. Apa lu bilang? Iya, ayo bro. Apa lu bilang? Hah? Bini lu jadi janda. Bini gua jadi janda. Lah dulu. Bini gua jadi janda. Sini lu, minggir lu. Apaan? Bini gua kan polu. Lu gimana? Lu jangan begitu ya. Lu mau ponakan liatin? Apaan mau bohongan? Apaan? Bohongan. Eh, beneran juga nggak apa-apa, mati polo buat gue. Ya, lebih jelek. Apaan? Polo sama dia mau? Beda lu. Anaknya ember plastik mau lu. Ayo. Ayo. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus? Nyari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita buktiin. Siapa yang bakal benjok? Nah, itu. Ayo. Iya lu. Buset. Tabu-tabuin lu. Papa lu, keluarganya sama dia. Gua kawin di telepon lu. Jangan lu. Tahun banyak pecekak lu. Aja. Halo aja lu. Ayo mau kemana lu? Mana ini jadi gua. Sok. Ada lempar gocapan. Ada lempar gocapan gua ambil dulu. Ntar dulu. Dari sono. Lagi dikira sama Bang Julian tangannya. Tenang aja. Hah? Mau nyawer. Tuh, keluar tuh. Ayo gua kantong. Mau nyawer. Palanya gatel. Kayaknya awel. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kaget gua. Ya. Bang Julian lu. Ah, keren tuh. Pelan-pelan bisa. Nih, Mana jadi gua. Bang Julian, gimana? Udah sikat aja, sikat Udah, aja. eh, jangan main sikat-sikat aja, Bang. Jangan ada, Bang. Lanjut lagi Bang Julian. Apa sih, Bang? Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan aja. Oh, pelan-pelan ntar dibayarnya pakai duit dibayarnya pelan-pelan. Hah? Eh, jangan dong, Bang. Oh, boleh, ada, Bang. Ada. Waduh, nanti gua kalau Bang Pe. Hah? Boleh. Jangan belum lulus sekolah katanya. Ayo, Maksudnya jadi gua. Ya, gua jatuh mana tuh? Ah, gila. Eh, gue. Buat air yang merahan. Bisa aja lu. Ntar dulu. 400.000. Hah? 400.000. 400.000? Iya. Cepet. Bego. Ini berapa? Cepet. Ini berapa? 100. Ini? 100. Ini? 100. Ini? 100. 400. Begoin mulu gua. Gua yang berantem, Jer. Udah lawan. Udah. Tadi lu mau buka. Nih. Maju, Bang. Bacok, awas. Eh, bapak yang lawan, kalau bapak yang lawan saya bayar. Pagi-pagi gua dibelek-belekan juga. Suruh bulan. Tajam tuh pelan-pelan, buset. Ya Allah. Kaki gua disompal nih, yang golok, pelan-pelan. Ayo. Kalau mau diambil. Mana? Boleh, boleh, boleh. Hebat banget. Sundul. Sundul. Iya. Yoga gue. Gue BPJS belum bikin. Ayo. Nah. Apa? Nah. Bang Julian, mau pistol nggak? Ya. Tembak lah. Bang bego, abang adik ipar lu. Eh, buruan. Ayo, buruan, buruan. Udah masih ada kue, Bang. Oh, jadi abang jagonya. Bukan jago, kalau mau nyari jago kagak ada. Terus? Orang datang nih gua orangnya. Wah. Iya. Bang, kalah mau gua gantengnya. Bang, lu kayak yang bangkok, jangan sok ganteng. Emang lo nggak tahu gue artis? Wah, artis apaan lo? Guys, Ganteng-ganteng serigala. bukan. Apaan? Ganteng setan, lo tau nanya lagi lu. Bang, paling enak buah mangga. Menurut lo? Mangga matengnya gelandungan. Ah, Buah durian matengnya tusuk. Terus? Nih, Pak Bripta Julian, Bripta Julian yang gantengnya Ngomong apaan? Udah kan pengen masuk. Gua jadi lu pengen masuk. Iya. Kalau emang yang pengen masuk, emang bener buah durian ngegelantungan. Terus? Bang, ngegelantungannya paling enak memang rasanya. Terus? Kalau emang Bang Julian pengen emang yang masuk, Iya. ditunggu Bang sawerannya. Saya lu. Nah, Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Ya. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Waduh, ini ada Bapak Soleh nih, tenang aja, Pak. Apa? Ya, emang gue centengnya. Oh, Lah, gua gitu loh. Apaan? Nah, Bang, apa lu bilang tadi bilang? Apa? Apaan tadi? Ah, macet lu. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Oh, begitu? Ini hari musuh kita, Bang, kita buktiin siapa bakalan mati. Ayo. Dari tadi kita tungguin gue lu. Nabuk-nabuk jangan kuping. Kenapa nggak kuping? Kuping, ini kuping. Gua balas, Bang. Di baru 2,5 kuping teh. Ngomong-ngomong. Ya, Bang, aja. Gua tempelin. Awas, jangan lu. Mantap. Gua harus gitu. Gua ketawa aja digamparin orang. Gur, lanjut. Dari kemarin gua digini mulu. Beneran gua Ada mau bocah dong. Mau bocah dong. Mabur lo kalau di sini gua sering berantem lo. Lu kayak kucing kawin ngerintis si amat. Ayo lo, ayo lo, ayo lo. Ambil lagi. Lah, gua pikir jago. Rebus semua. Bang, bisa jatuhin teman gua berdua. Hebat lah. Oh, jawara gua, jawaranya Bang Julian. Bang, kata juragan gua nggak usah lama-lama, Bang. Bang, kayu tong-tong, kayu cermik, duitnya gua kosong dah. Iya. Abang jago, kita jago, yuk kita tonton rame-rame. Ah! Wait! Cek, cek!